girls with their nails done now. Yo, what's up? Welcome back to my channel. Kali ini Why Not akan mengkostum keyboard versi Kerehore. Dari seperti ini menjadi seperti ini, guys. Ini temanya Why Not ini Blackpink ya, guys. Oke, tanpa basa-basi lagi, yuk let's go. Pertama-tama kita akan memerlukan key puller, keycaps, tisu atau kuas, dan yang satu ini namanya custom kabel ya, guys. Langkah pertama, kita lepasin dulu nih kabelnya, guys, dari keyboard. Langkah kedua, kita lepaskan keycaps menggunakan key puller satu persatu ya. Ini akan memakan waktu yang lama, jadi Why Not cepetin aja ya, biar kalian gak bosan nungguinnya. Akhirnya kelar juga nyopotin keycaps ya, guys. Langkah keempat, ambillah tisu atau kalau kalian punya kuas, lalu kita bersihkan nih keyboardnya dari sisa-sisa makanan yang terjatuh ataupun daki kalian. Nah, kalau udah bersih, baru deh kita lanjutin ke langkah kelima ya. Siapkan keycaps yang kalian ingin pasangkan sesuai keinginan kalian ke dalam keyboard kalian ya. Pasang keycaps juga akan memerlukan waktu yang lama, jadi Why Not cepetin aja ya. Nah, selesai deh. Sekarang periksa lagi ya keycaps yang kalian tadi pasang, takutnya ada yang keselip ataupun kebalik hurufnya, guys. Langkah terakhir, siapkan kabel custom yang kalian beli ya, guys. Jika kalian membeli custom kabel kayak Why Not yang ada coilnya, pastikan memasangnya dengan kencang ya, guys, biar nggak kesetrum. Baru deh dicolokin ke komputer, guys. Gimana hasilnya? Lumayan kan buat kalian yang sedang mencari referensi untuk mengkostum keyboard kalian seperti apa? Untuk pembelian alat-alatnya, Why Not taruh linknya di deskripsi ya, guys. Kalian tinggal milih yang kalian mau. Oke deh, sampai di sini dulu video kali ini. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. See you next video. Bye bye.